Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insyami wal busra, wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Alhamdulillah, ri lalenna iya wenniwe engkaki napasitarupa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam satu acara, yakni peringatan Isra dan Mi'raj Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acara ini sebenarnya mancaji ciddi laleng untuk lolongengi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun di sana sini engka dua tellu pendapat dan paham, utamanya dari umat Islam kita dari paham Wahabi yang menganggap perbuatan ini adalah perbuatan bid'ah. Dan alhamdulillah, ya, di okko Wajo belum terlalu begitu besar tantangan untuk menghadapi masalah-masalah seperti ini. Tapi media sosial itu sudah dikuasai. Narimakkuannanaro upasengngi ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah, dan ukhuwah wataniyah harus kita selalu jaga. Nasaba keadaangnge makkokkoe, Bapak Ibu sekalian, alena to malebbi taunna Bapak Wakil Bupati sudah menyampaikan beberapa program beliau, dan kita doakan semoga senantiasa istiqamah dan diberikan kemudahan berkat doa kita semua, dan bisa menjadikan masyarakat khususnya di sini sebagai masyarakat baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipallalempenni okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak mau terlalu merinci, tapi engka parellu usampaikangngi. Semua ulama, sininna tau panritata, sepakat maneng makkeda iyaro Nabitta wettunna melo ipallalempenni, malaikat Jibril datang untuk membelah dada Rasulullah. Nabissaiwi atinna Nabitta. Rasulullah sebenarnya tidak kotor. Degaga dosana Nabitta. Tapi ulama sufi mengatakan bahwa iyaro Nabitta ipue dua arona hanya dimasukkan ilmu hikmah. Ipatamai hikmah Nabitta, nasaba degaga dosana. Dari kecil beliau sudah dipelihara memang. Narimakkuannanaro, aga sitongenna hikmana iyaro, menurut penjelasanna tau panritata, makkeda iyako meloi tauwe mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, mesti napaccingi alena. Itu salah satu hikmah. Makkeda namo tau panrita, namo tau macca, namo tau kepaddissengeng, namo passempajang, namo ahli zikir, bahkan orang yang kita lihat tidak memiliki dosa pun harus membersihkan diri sebelum menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyako meloi mangolo tello ri Puang Allah Ta'ala, Puang mapaccingnge, mesti napaccingi alena. Dan itu syarat. Iyanatu ampai ko to melo massempajang, to majjenne. Sebenarnya kita tidak dibelah, tapi hakikatnya sama. Iyako to melo, nasaba iyatu sempajangnge kan as-salatu mi'rajul mu'minin. Iya sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Narimakkuannanaro iya idi tau meloe massempajang, mestinya ipaccingi aleta. Dari situlah sehingga wudu itu sangat penting. Bahkan degaga sempajang nappunnai sitongenna, bahkan sholat tidak sah kalau tidak berwudu. Iyanatu ampai jenne'e mancaji pokok landasan. Magai, mega tau de naperhatikangi. Ini yang saya ingin titik beratkan sedikit. Iyaro jenne'e mega tau de naperhatikangi. Dia hanya fokus pada sholatnya. Padahal yang mengantar masuk ke dalam sholat yang lebih utama adalah ini pembukanya. Nasaba iyatu jenne'e pabbukana. Iyana masalah ko jenne'e, pasti tidak akan mempengaruhi, napengaruhi maneng tu lo monri. Iyanatu ampai ko majjenne'ki, nasuroi tau panritata pallisei nasibawai paddoangeng. Yang kita sering basmalah, kemudian yang kedua membaca niatnya nawaitul wudu'a li raf'il hadas asghar farda lillahi ta'ala. Itu yang sering kita baca. Padahal sitongenna mestinya diisi doa. Magi na limae jolo ibissai, karena inilah yang paling banyak dosanya. Digecau ega dosana. To mabbalu nengka aga-aga yala, itimbangi aga-aga de nagenna, iya maneng nonro iya. Iya puta i doccilinna aga tau. Ya, ini yang memukul. Ko manengi monro. Dan pada saat kita mencuci, ya ko to majjenne ne bissai, mestinya siaccorengi atie karena ada lahir dan batin. Mestinya siaccorengi ero makkada, taddampengengngi, yarega taleggareng Puang sininna dosae engkae maddekke ri limakku. Itulah penyucian sebenarnya. Iya ko ibissai bami makkada carepa lahiranna mi melo ilegga, tidak usah kita berwudu. Makkiro sitongenna. Nasaba passelena jenne engka mopa yaseng tayamum dan itu mengusap. De napake wae, berarti sebenarnya bukan mencuci yang paling utama, adalah membersihkan. Walaupun syaratna makkada pake wae hang harus suci, tapi sebenarnya itu yang paling utama adalah doanya. Dan itu harus tembus ke dalam. Nasaba iya limaewe nasaba purai makkibua dosa dan minta untuk disucikan. Dan ini akan berpengaruh nanti dalam sholat. Mage nabutuh doa, sederhana sekali, Pak. Sederhana sekali. Kita punya flash disk, biasa engka flash disk ta, dan kita bisa menginstal semua Al-Quran yang ada di dalam. Memasukkan itu, menginstal. Sebenarnya, iyaro limae narekko ibissai na tu millau doang, sebenarnya itu menginstal kekhusyukan. Iyanatu ampai, de to nasale tu sibenarna tau panrita. Saya ketemu dengan gurutta Kiai Khalid Hasan, saya tanya langsung beliau, karena orang Jawa begitu. Iyaro Jawae, de nanre ko de, ya, kongka anre lenna, dia tidak makan kalau dia tidak baca doa. Itu tradisi-tradisi pesantren. Doa yang sering kita baca, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar," cukup dengan itu, tapi di pesantren itu tidak. Dia baca Fatihah, baca ayat kursi. Saya tanya beliau, "Kenapa begitu?" Sederhana ladde jawabanna. Dia mengatakan ada dua alasan, Nak. Yang pertama, iyaro jingnge, iyaro setangnge, iyaro ibellisi, iya ko massikkiri te magampang napengaruhi. Ko to massikkiri palinga cakkaruddu, ya taddesi. Ko sikir. Jika kita sholat, gampang kita dipengaruhi. Tapi makanan itu paling susah iblis mempengaruhi. Nasaba ko tama ko watakkalena mendarah daging, itu paling susah dia. Makanya semua makanan yang dibacakan doa, kemudian dimasukkan ke dalam tubuh, itu jin paling susah. Syaitan itu paling susah. Nasaba de nulle leggai. Tapi kalau hanya mengingat dan berzikir, itu mudah sekali. Napacakkarudduni, engkana tau-tau lalo, cing, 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 oh, pabbalu basso iyaro. Ah, itu tidak khusyuk lagi, tau. Tau kena kama koro, maderri kaka massempajang, Allahu Akbar. Oh, tappa moni, ting, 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 ting. Nah, sakaro pabbalu basso, baca si khusyuk. Mudah sekali, toh. Tapi ketika makanan yang masuk, ya ku iyaro anrewe tama ko watakkale dipenuhi dengan doa, sudah diinstal doa-doa itu masuk dan itu bisa khusyuk. Itu terpengaruh sekali. Makanya anak yang diberikan makanan yang baik dari awal mudah diajarkan karena sudah terinstal. Sebenarnya. Maka de nulle ga iyaro makanangnge taro iyaro paddoangengnge, flash disk saja yang besi bisa menyimpan, apalagi itu makanan. Makanya itulah pentingnya doa. Ya. Jadi penting kita berdoa itu di makanan. Ya, ko engka anreta, bagus sebenarnya. Aja nakkeda, yasengnge mabbaca doang, imangnge payolli. Aja, idi bacai. Bacakan suratul Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas, bacakan ayat kursi, kemudian kita makan. Suruh bapaknya dulu di situ duduk, bacakan doa, baru makan sama anak-anaknya, itu bagus. Daripada sisellemi manre, manre anak ko olona televisi, manre bene nokko dapurangnge, manre lakkainna ko sena kasoro, deje gaga. Hilang berkah toh. Makanya ini jadi masalah. Mesti rubah iyaro. Makanya, yang kedua, sederhana sekali beliau itu mengatakan, orang tua dulu itu selalu ada makhluk, ada binatang di rumahnya, pada coki. Sebelum dia makan, pasti dia kasih kucingnya itu sebagai sedekah. Dan itu berkah. Jadi sederhana sitongenna. Ya, ko degaga bali bolana nabawang anre, cokinna jolo napanre. Dan itu sudah dapat pahala itu. Memberi makan kepada makhluk Allah, baik yang melata maupun yang, pasti itu adalah sedekah di jalan Allah. Di hari kemudian kita akan dapat ganjarannya semua. Bahkan okko mopi lino nilolongeng. Itulah juga alasannya banyak engka tau pano agaga ko saloe, tapi salaki idi. Nasaba iye panoe sokkomi sibaloka. Mestinna nenne ibawa lokko nanre bale. Itu aja nananre. Ko meki sidakkai balewe, tapi aja takkada pangonroanna wae, aja. Panre bale ni bawang, alati bawa jaji. Niatnya sedekah, bahkan ko maggalungi nanre balao, ada hadis itu yang mengatakan bahwa tidak ada yang dimakan binatang kecuali itu adalah sedekah. Makanja ladda, ya ko nanre balao, passangi nanre, passidekka. Di mapeddi ulu paggalungnge. Itu. Ini juga tantangan. Tapi butuh keikhlasan. Tapi ya ko tingkat tinggi ni tauwe, imannya sudah tinggi dan dia tidak melihat, nasaba ya ko tergantung mopi ko hitungan-hitungan rezeki, maraji memang. Ya ko ita mopi nolok na die susah. Pasti berat itu. Artinya melihat, masih menilai nilai. Tapi iya ko nitai pappedale'na Puang Allah Ta'ala, bukan nilai, maka insya Allah ikhlas itu. Iya ko engka mopa tau mahitu-hitu, maraji mopa ikhlas, Pak. Susah ikhlas itu. Ko mahitu-hitu mopi tauwe. Kalau kita bicara tentang kesufian, ai manessani mabela. Apa iya ulama sufi memang tidak mengatakan aja na ngurusui. Bahkan seperti gurutta Kiai Haji Maimun Subairi itu kan memang ceramah di mana-mana pasti tidak dikasih amplop. Ya, kongkai pampeangi nak berem. Itu ada tingkat-tingkat seperti itu. Jadi maraji mopa. Dia penidapi ya. Iya, ada ulama seperti itu. Dan tapi beliau itu rezekinya tidak pernah berhenti. Itu doa-doa beliau itu luar biasa. Saya dua kali ketemu beliau dan satu kali minta satu amalan karena saya baca semua kitab-kitab tentang salawat. Semua salawat yang disampaikan para ulama itu luar biasa. Saya kumpul semua bacaan salawat, kurang lebih 800. Ulama dari Indonesia saja yang membuat itu. Kurang lebih 800 semua jenis salawat. Bahkan ada salawat yang paling panjang itu, yang dibikin oleh tarekat Saidiyah. Itu kurang lebih delapan lembar. Saya tanya beliau, "Salawat apa yang paling pendek?" Apa kata beliau? Cuma satu saja, dia mengatakan, "Salawat semua nabi." Itu yang paling pendek. Salawatna sininna nabi sebelum jaji nabitta. Itu salawat yang paling pendek katanya. Saya tanya beliau, "Apa itu?" Dia hanya mengatakan, "Sallallahu ala Muhammad." Itu saja. Kau baca 1000 kali dalam sehari semalam. Itu ijazah beliau. Saya cari di dalam hadis, tidak dapat. Jadi, salawatna sininna Nabi yang bukan doa, karena ternyata ada dua, ada salawat doa, ada salawat khusus itu. Salawat para nabi, itu saja, sallallahu ala Muhammad. Makanya engka tu biasa ko wirid-wirid e, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sebenarnya itu salawatnya para nabi dan para malaikat. Itu dianjurkan untuk dibaca 1000 kali. Tapi iya ko deni yallangeng tongeng sara pigau'i jama-jamang makkuero marejjing. Makanya wirid itu sitongenna Bapak Ibu sekalian, yasengnge wirid memang kita butuh waktu untuk mengamalkan itu. Istiqamah. Apalagi siattaunna tama Sengkang maccarama, kurang lebih 7 tahun. 7 taunna lebih. Pasti sudah banyak materi yang berulang. Tapi jamaahnya engka namate, engka to sudah tidak muncul. Alhamdulillah, tapi engka aga-aga parellu pasangengngi. Makkeda gurutta, dan ini juga pesan Nabi, degaga aga-aga yappunnai narekko de niamalkan. Ilmu itu tidak dimiliki. Yatu paddissengengnge depa niappunnai. Ko paddissengeng. Nanti diamalkan baru dimiliki. Karena ilmu tentang ibadah justru dosa. Ini penjelasan gurutta Kiai Khalid. Iya ko mappunnai siddi paddissengeng, siddi dalam masalah agama, dosa iya tu. Kega napaja mancaji dosa, muamalkappi. Nappa paja mancaji dosa. Iya ko muissengngi keutamaanna sempajang sunna'na subue na de mujamai, madosa ko tu. Jaji mujamapi nappa ko paja madosa, berarti ilmu sebenarnya awalnya itu adalah dosa. Wah, marajing-rajing. Lebbini monro bola matinro aja na tollo mangkalinga ceramah. Pak manrasaki itu. Semakin banyak ilmu yang kita miliki, akan peluangnya untuk berdosa semakin banyak. Fadilana sempajang sunnae, fadilana sempajang sunna wittirie, mulai dari sholat sunnah awwabin, sholat sunnah rawatib, sholat sunnah duha, sholat sunnah tahajud. Iyani risseng maneng fadilana iyatu, na deni jama. Mancaji dosa itu. Makanya berat. Makanya engka tau panrita mappangajiang, ciddimi ayat, ciddimi surah, Al-Maun itu, pada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah, enneng uleng nappangajiang iyatu Al-Maun, surah Al-Maun. Makkutani muridna makkeda, "Nametta laddani je mani natollette?" Nasa mupakeni ka, nasa mubacani ko massempajang. Makkeda, "Tania tu harapkan, lao ko pasae mite to kasi-asie, nappa mubantu, nappa iamalkan iyatu." Itu beratnya. Makanya tadi ada santunan untuk fakir miskin, itu luar biasa. Tapi engka penting, Pak, Bu, dan ini sering kita lupakan. Iya ko engka aga-aga yassidekkang. Saya kemarin bertanya ke gurutta, dan akhir-akhir ini saya selalu berkunjung ke ulama, minta nasihat. Nasaba beberapa tantangan besar yang kita hadapi sekarang, Pak, luar biasa. Titani gare ko YouTube ya. Tabuka nih. Ustaz dengan ustaz ada yang berani mencaci maki para kiai. Karena benturkan antara politik. Makkeda gurutta sekali Sidenreng almarhum, dena masolang agamae narekko deni gettang lakko politik. Iyapa nawedding hancuru sellengnge narekko nagatta tame te lokko politik. Iya ko de nagatta lokko politik, iya ko lokko mi khilafiyah tentang perbedaan kunut tidak kunut basmalah, de namarigaga itu. Iya napura namassempajang mamekkoni. Tapi iya ko politikna masolang. Artinya apa? Ketika pemilihan calon itu kemudian menggunakan ayat untuk saling membenarkan dan mengkafirkan, maka di situlah hancur. Ini yang bahaya. Sunni Syiah dibenturkan untuk menghancurkan Irak. Ya, itu napake, Pak. Dan sekarang Indonesia sudah terbagi dua. Calon presiden, ya. Ya, ko iya kan magampang je, Pak, Bu. Mudah sekali. Kita pakai jalurnya Allah, jalurnya Rasulullah. Petunjukna Puang Allah Ta'ala to. Jalurna Nabitta yola, maga Nabitta, petunjukna Nabitta. Memilih pemimpin, lakukan sholat sunnah istikharah. Minta petunjuk. Iya ko selesainu minta petunjuk nangka macenning aja nu paujai tau. Cukup pilih yang apa yang, karena itu yang ditanyakan nanti. Magi de ro mutoddo, purana massempajang, pona iya mero macenning okko atikku, iyanaro petunjuk talenga, iyanaro todo. Makkeda bani ro mutoddo, makkeda anggotaki ro makanja, itatte tokki. Ini tette itu anggota tette ki tette, tapi ko to purana istikharah, kemudian kita tahu track recordnya selesai. Hanya mengetahui track record seseorang itu sebenarnya hanya sebagian kecil dari tahapan untuk istikharah. Yang paling penting itu istikharah. Nasaba itu langsung Puang Allah Ta'ala itane. Kan makkuamiro. Iya, meko makkeda kanja'na te, iya ko anggotana makkeda mana makanja. Makanya ko pasenna Imam Malik ipake amang kampongnge. Makkeda Imam Malik, iya ko engka tau muruntu asera pulona asera ajana, nangka mopa ciddi decenna, iyanaro ciddi decenna murampe, aja na murampe to asera pulona asera, apa de muancaji madeceng ko murampe ro mancaji majamo, de to na baruba iyaro tauwe. Iya ko iya tu ipake pasenna Imam Malik, de gaga sussa ko kampongnge. Yopo idi, asera pulona asera decenna te, ciddi jana tuli iyaro ciddi tuli pau. Nappa itamba ya, yang jadi masalah. Makanya makkeda kau nak kembali mencuci kedua tangan, itu terutama pajjello ta parellu tataro magoso makkokkoe. Magai iya tuli mappessa. Iya, like, share, like, share. Ah, iya. Nangka barita tama, oh, makkoro pale. Kiring. Iya ko 5000 tau ko anggota to ko Facebook e. Takiring berita yang menjelekkan satu kelompok atau satu partai atau satu golongan, like nappa ta-share. 5000 tau bacai, berarti 5000 tau teo maggibah, siaga dosana. Memakan daging saudara itu 5.000 orang. Tulle tanggu kira-kira, sempajang 3 menne nappa dosa 5000, de nulle tassussue. Nau-nau igare. Ini penting ini. Terlalu banyak sekarang karena media sosial kan magampang. Ya biasa tomatoatta ko memang gosip, nasalai pi bolana, lao malada-lada, lao pasipulung ite, nolli tau laloe. Ya makkokkoe de, okki laleng kamarana. Meliu ke se nangka ngulungi, okke se na rosbanna maggosip, pakai menulis. Engka apa je alasanna, aga alasanna? Qulil haqqa walau kana murran. Paui tongengnge namo mani mapai. Ayat itu tidak boleh kita ambil dasar. Magai, engka haddese'na Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Beda hukum, beda hikmah, beda sekali. Jika engkau diminta pertanggungjawaban di pengadilan menjadi saksi, qulil haqqa walau kana murran, paui tongengnge namoni mapai. Tapi kalau dalam bil hikmah, dakwah mesti bil hikmah. Tulisan itu bil hikmah karena kau bukan diminta kesaksian. Itu perlu hati-hati. Makanya menggunakan dalil-dalil Al-Quran kadang merusak juga itu. Narekko salah penempatan. De wakkeda iya taduku magampang. Assempajangi bawang to. Idi meni bawang. Keke macenning. Yang penting aja na nomoro tellu. Pak de tu gaga. Ke presiden itu mi je maladda, iya anggota DPRD, Pak. Iya. Na magampang irita. Magampang irisseng. Ko na tania, ko tania anggotata, asia sikolata, ko tania asia sikolata, sapota, kaya miro. Kada yanu ipana yanu, tapi irisseng, kega iya minubba ko mengka nacinnai, kaka makkoro. Sanna menre matu, puah, tattutu kacana otona ko lalo. Engka makko, ah. Bahkan pakeanna nacau ustaz e, rapa songkokna maka loppo sarubanna. Kalau masih pemilihan. Tapi de to ga ko Wajo makkoro, insya Allah degaga. Tuh, makanja maneng. Nah, makanya istikharah. Makkomiro ko ya, Pak. Itu pesan saya. Nasaba okki mega dosa. Ini yang paling banyak dosa sekarang di media sosial. Okkoro mega ladda. Facebook, ya apalagi. WA, manrasa maneng. Namusta se malito je. Jadi, iya, terus terang, saya melihat ceramah-ceramah itu, wah, luar biasa. Luar biasa. Tita nih, gare. Ada yang sampai berani menghina pribadi ataupun apa, ini bahaya. Nadapi ni wettunna nasengnge Nabitta, "Kasirun khutaba, qalilun ulama." Maega pabbicara, makurang tau panrita. Nadapi ni wettunna. Pada maneng mani bangsana aku maega. Bicaranna mi maloppo. Kadang keimanannya itu belum jelas. Makanya saya sering mengatakan begini, Pak Bu. Nabi diisrakan itu diambil momentum bahwa kita harus banyak kembali kepada Allah. Perbanyak ibadah. Nasaba iyatu atie, iya ko mapaccing, insya Allah magampang. Magana je cammingnge, Pak, iya ko mapaccing cammingnge, namo bere-bere mi lalo, irisseng to makkeda bere-bere. Tapi iya ko macarepai cammingnge, namo tedo lalo de to nirisseng. Iya. Ati kita pun begitu. Na iyatu dosae, Pak, iya ko marepa ijama, na macarepa atie, namo dosa loppo, de to na manassa, de to na nagaga pengaruhna tu. Pada ko engka iya baju jukku, kalau saya corek-corek ini, ini baju hitam, iya bajukku mabolongnge, kalau saya kasih spidol, itu tidak kentara kalau sudah karena warna hitam memang. Tapi kalau yang putih saya corek sedikit saja, pasti susah. Bettuanna tap maja sedding, iya ko engka dawa cedde okko kantonna wajue na baju pute, tappa meki tolaiwi. Kenapa? Karena kentara sekali. Begitu juga dosa. Iya ko mapaccing iya tie cedde bawa tappa irissang. Tapi iya ko mabolong memang ni makko namo maga. Tita ni gare bengkele, pannoli napake matoi, de na maja. To? Tapi de wakkada maja pakeanna bengkele ade. Makkada ma artinya itu bayangan. Makkada ita gare bengkele wajuna pannoli, panno gommo, aga macarepa. Biasa-biasa. Karena dia terbiasa dengan itu. Nagessa cedde namo au naliuri to maga de nanci masalah. Tapi coba orang yang pakai baju putih itu. Hati-hati sekali, begitu pula hati. Iya ko mapaccing atinna tauwe anu cedde bawang maladde naniniri. Tapi iya ko de metto gaga. Ini sebenarnya iya nakkaliwarakanna. Makanya tu tau panritae, maderri yangga idi tania dosa, nangga alena dosa. Kega yaseng, tudang sibawa anakna sipakario-rio, nalupai massikkiri'e, nasengngi alena madosa, maka dia istighfar karena dia lupa kepada Allah berkat anak-anaknya. Anak-anaknya melalaikan. Iyo poi di kota sipaccule anakta tania dosa. Nah, begitu. Makanya beda ulama sufi itu dengan yang masih fikih itu, masalah fikih itu, masalah syariat, beda sekali itu. Karena nasengnge dosa alena bukan anil maksiat. Tania pa dosa pada di makkeda mabballe, mala gaga. Bukan itu yang dimaksud mereka itu adalah dosa. Ya koro de memang toro najamai. Tapi dosa bagi mereka itu adalah lalai mengingat Allah, itu sudah dosa. Batal wudunya, dia lupa untuk berwudu kembali, itu sudah dianggap dosa. Makanya itu berat. Jadi engka tu tingkatanna. Aja takkada ustaz pa makkoro, tidak. Ada orang biasa, ada masyarakat biasa itu, Pak. Engka kasi pabbalu bale, tapi dia menjaga itu. Jaji de tu nawedding rita ladde makkeda sarubanna mi maloppo, songkokna matanre, ndak usah. De to wakkeda ro matanre songkokna de. Artinya, iya. Sebenarnya intinya jangan terpengaruh karena Allah itu tidak melihat jasadmu. Yang dia lihat adalah apa yang ada dalam hatimu.